Эрзянь кель, шумбратадо вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, кемнилееце урокось. Существительноесь невтемачинь полавтнемасо, номинативсэ, вейкень числасо, атясь, валось, кись, ломанесь, модась, сельмесь. Ламонь числасо атятне, валтнэ, китне, ломатне, модатне, сельтне. Невтемга. Атясь. Атясь эрясь те кудосонть. Баягась, покш баягась лазовсь чачк. Вармась, вармась пувась колмоце кши. Кшись, ашо кшись панезель течи. Тундось, тундось сась, а лембе арась. Цёрась, цёрась лиссь каршозонзо вирьстэнть. Ломатне, ломатне якасть паксяванть. Чинесь, тантей чинесь качады сывеленть эйстэ. Пиземтне, пиземтне эрсить те шкастонть сеедьстэ. Сельмтне, Иван, монь сельмтне а неить. Читне, читне ютасть пек стакасто. Существительноесь номинативсэ. Субъект. Чувтось касы паксянть куншкасо. Объект. Кшись рамазель лавкасто. Предикатив. Те ульнесь ошонь ломанесь. Аштемачи, велесь удось, шка. Ковось цёрантень марявсь иекс. Свалшкань кой. Таго сась сёксесь. Кемголмовоце уроксонть тыненк эрявсь невтемс мастор существительноенть весе форматнень аволь невтемачинь полавтнемасо. Существительноесь мастор аволь невтемачинь полавтнемасо. Номинатив кие, мезе, мастор, генитив кинь, мезень, масторонь, датив кинень, мезнень, масторнэнь, аблатив, киде, мезде, мастордо, инесив, кисэ-мейсэ, масторсо, элатив, кистэ, мезестэ, масторсто, илатив, кис, мезес, масторс, латив, ков, мезев, масторов, пролатив, кива, мезга, масторга, компаратив, кишка, мезешка, масторшка, абиссив, кивтеме, мезевтеме, мастортомо, транслатив, кикс, мезекс, масторокс. А ней од кармавтома. Ютавтынк рузонь кельс, менелесь ванькс валрисьменть. Вастомазонок!